Filologiya fakultetinde Halqara ana tili künü aqqında pek çoq bileler studentler. Yani daima em studentler tarafından, ocalar tarafından çeşit teklifler, çeşit tedbirler keçirile. Amma bu binada biz olıp, başqa studentlerge, başqa fakultetlerge bu künge, ana tilimizge, qırımtatar tiline nasıl diqqat celp ete bilemiz degen tüşüncege daldıq. Yani, elbette, bu tüşünceni, bu ğayeni amelge keçirmek içün studentlerimizge muracaat ettik. Studentlerimiz pek faal. Bugün bizde Halqara ana tili künü qayd etile ve siznen beraberlikte biz bir fleşmobnı qayd etmege isteymiz. Mına baqıñız, bu resimler ve sözlerni tamam resimlerden kerek. Buzdolap bu, holodilnik. Qoparıñız sözlerni. Yaş. Yaşlarımızğa ana tilini aşlamağa, olar ana tilini bilsinler dep, bu fleşmobnı qayd ettik. Bugün Halqara ana tili künü. Qızlar öz fleşmobda iştirak etmege davet ettiler. Ve menimce, bu böyle fleşmob, böyle fleşmoblar studentler ve yaş nesil arasında til meselesine büyük diqqat ayırılmağa tırışa.